Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem tindalan na. I once was lost in sin, but Jesus took me in, and then a little light from heaven filled my soul. It bathed my heart in love and wrote my name above, and just a little talk with Jesus made me whole. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn, and then you'll know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes it right. I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayer, he knows my every care, and just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn, and then you'll know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes it right, and you will find a little talk with Jesus makes it right. Madi po dito ay KOGH 94.3 FM dito Los Angeles, California. Kay kastamat ti Timek Tinamnama Global Gospel Radio. Sumangbay ka na kayo ti programa Timek Tinamnama International. Ti programa Timek Tinamnama ipapay ka na kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Madi po dito ay Loma Linda, California, USA. Ti programa Timek Tinamnama International, kastamet iti Timek Tinamnama Global Gospel Radio. Paset iti Adventist World Radio. Maysa nga panagministro ti Seventh-day Adventist Church. Kaligitilog lugaryo. Agyaman kami tatdakay man dita, ket sapay kumata ti intay panagpatpatuloy ti sao ni Apo Diyos adda nga may kasaba. Kadigiti nyaman nga paset iti lubong
24 oras nga mga kanyo, babayan iti Timek Tinamnama Global Gospel Radio. Manipod dito Los Angeles. Dumanon ti programa nga ipukawnan iti maudi adamag ti panakaisalakan kadagitoy a panawen. Programa tayo Timek Tinamnama International. Katitag kararag tayo. Diyos mi amaragayat unay. Ingka manen buksilan dagiti agkakapintas ken nakakaimbag asasaw. Ngamang pabilag iti panakipagpagnami ken katinaldaw-aldaw. Noong pa'y naunday launay daytoy nga panagbanyaga iti biyag. Si kanto apo tumulong titunggal maysa. Tapos itultuloy mi datak kinamatalek mi. Iti panagpamati ken kinamatalek mi. Nga mangiranod kadigiti sabsabali iti maudin nga panangipakamu nga ni Apo Isus ag sublinti saan na mabayag. Tulungan na kami hapon ng agsagsagana. Oray dagiti bukod nga pampamilya. Ipaay mo Apo dagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Panangay aywan mo kada kami panangya dayong tisaksaki. Panang kiat Adam ken pambindisyon mo dagiti anak. Adumaktul da tapno agbuteng da kini Apo Dios. Nagmatalek akadwamin amin ida nagserbi kadigiti aglawlaw asa dinuman nga lugar ti ayan mi. O Apo bindisyonan na kami tingkang panagadan. Itinagan na po may Isus. Amen. Adalan tayo ti daytoy nga aldaw may papan dagiti panagbalegi kadagiti makaupapay. Adda kadi dagiti dadagsen mo gayem kadagiti apanawen. Adda kadi dagiti sangsangwem nga parparikot. Ngano umay dagitoy apadas ti biag. Numabalin ket awanen iti lusutan tay pay apapana. Gayem intuntungteng dagitoy akasasaad iti biag. Adda na imbag agayem nga sayat nga dumngeg. Adda na imbag agayem nga sisasagana nga umaraya ken mga rakop ken ka. Adda may sagayem nga sangamat maturog kuna ti Biblia. Dadayjay nga nakasagana nga tumulong. Tinyaman at tunggal akan ito. Amo yung tinasantuan nga surat. Iti libro iti Salmo. Kapitulo 42, versikulo 5. Kunana dito'y gagayem, basaek man, na ito napintas na paset tinasantuan nga surat. Versikulo 5, kunana to'y, apay amapasag ka man o kararwa. Ken apay nga maringguran ka man iti uneg mo. Mangnamnama ka iti Diyos. Taidaydayaw mo gaputa isu. Iti tulong kadagitoy apanawen. Adada ditoy dagiti upat nga masapol nga panagbalegi tayo inton umay dayjay panakaupapay. Yung sakbay tayo man nga itapog dati nga adal. Dagiti panakaupapay silo ni Satanas dayta. Agan-anad tayo kakabsa. Baka masiluan tayo. Oh. Nakita yung kadin ti maysa nga alingo wano abuyo nga nasiluan. Kastama ni Satanas tatagagayem. Adda nga agsipsipo ti siluan na. Amoy ti aramata na nga pangsilo. Panakaupapay. Paupapay tayo. Paging gana nga kuna tayo may amon tagpampamati. Nagpamati akat adumot parikot ko kuna tayo tao. Yan adutay kumatagkarkararag akin magidaydayaw kay ni Apo Dios. Tapno mayadayo mabuteng ni Satanas nga mangijaya deta nga silo ak sipud to umayen ti ragsak talna
Aya. Panagiturid, nga inadal tayo, di na minsan. Panagkaykaysa. Kan kastamet. Di kinaimba. Alam, mapan tayo na di umuna. Nga panagbalegi ka na giti panakopapay. Number 1, kung natin English, don't give in to it. Saan tayo nga palubusan nga anya? Oh, iyo nagtayo, wano, ipantayo, diti panunot kenrik na tayo, ipaypayso tayo, diti unag. Don't give in to it. Naglawag kat nga kunana di Santiago 4:7, resist the devil. Oh, pagpanawan nyo iti kabuso. Kat inton pagpanawan nyo, kat mapangkay kini Apo Jesus, kunana to, He will flee from you. Pumanaw. Iti pamati kakas may nga pastor, iti 4 Apollo, kat 7 nga tawtawen, 47 years kakabsat nga. Nagserserbi tayon ti kaubasan ti Apo. Uray na diya kakakapuyan na Kristiyano ket agparintumeng agkararak. Ket agpaarayat kini Apo Dios. Dagiti minil-milyon adu nga pangan iti demonyo pumanaw da. Panawan da ka. Ito nagparintumeng kan ket ited munti amin mo kini Apo Jesus. Ato tatta dagiti tattao nga palubusan da, nasumbrek ti biag da, dagiti nga panako papay. Agsipot agkurang dati panakadisiplina ken panakatengal dagiti rikrik nada. Nalabit dagiti nga tattao, handan nga agkarkararag. Handa pa'y mapan makigimo ngayon. Handa basa ti Biblia. Anya lang ito, brada, kitain da dagiti kamkamali, dagiti sabali. Yung handa makita, dagiti bagbagina, agalwad kayo, kakabsa. Masapul na we need to exert our willpower when discouragement will come. Masapul nga, pati karin tayo, ti pamati tayo. Ipaay tayo, iyawat tayo, nga ni Apo Isus, iso ti tumulong tapno, dagiti biyag tayo kat agbalegi. Maramat lang ti babalan ti panagkarkarara. Panagad adal ti sao ni Apo Diyos. Kan panangiti testimonyo tayo kadagiti sabsabalay. Amuyo kakabsat tayo talaang ti mabalin tayo aramiden. Let's not give in into discouragement. Hantayo ipalubos nga dagiti panakopapay ket iyawis tayo kadagiti panagbiag tayo. Anter aramiden dayta. Utari gagayan tayo tagbalagi mapantay di may kadwa. Don't give out with it. Antayo nga ipalubos nga dayta ket umay kadagiti panagbiag tayo tapno agbiag tayo iti kinanegatibo. Don't give out with it. Antay palubos nga irwar tayo. Okay? Wano irwanganan tayo. Iti mao papay. Adu tatta dagiti tattao nga negatibo. Dagiti panagbiag da. Dagiti pampanunot da sa sauda ket awan laki din ti sarsaritain da nga maka paragsak. Wano maka-inted iti encouragement kung natin English. No, di dagiti negatibo at tati sa sauda. Lalo no ti panagbiag da, dagiti mo sarsaritain da, dagiti nagkapkapsutan da, dagiti bambanag nga handa kabailan, uno dagiti basbasol da. No, dagiti ti bagbaga tayo akit, ni Satanas ak subuan na tayo pa, iti adu nga suot. Ipay na pa, dagiti adu nga panakapadas. Tadajay mag-ayam ti kayat tayo nga sarsaritain, dagiti hantay panagbalegi, kamkamali tayo, kamkamali ti sabsabali, ganda dumapay. We must be positive, kakapsa. At ako madadya kini positibo ti panagbiag. We need to look sa pulin tayo lang kung madagiti na imbag. Ang adagiti dakes. Ti madimag gabing pantay sapsapulin ti dakes. Tarayan tayo dagita nga dakes. Ket mapantayo kini Apo Dios.
Because by doing it so, we win over discouragements. No pagpanawan tayo tidakes, akit amuyo, umay da di panagbaligi ni Apo Isus. Akas ko na yung Pilipos 4, versikulo 4. Nalawag ako na di Salmo 105, versikulo 2. Awaten tayo kumadagiti nakaskas daong aramid ni Apo Diyos. Aramid ti panagbaligi. Aramid nga panang protektarken ka. Iti amin nga panakopapay. Mapantay di may katlo. Panagbaligi kadagiti panakopapay. Don't get down from it. Ti libro ti Salmo 3, versikulo 3 naglawag. Kung na natin may isang translasyon. O sika o Apo. Ipangatom kumada iti panunot ko. Namang lagip ken kalaeng. Kaduan mo't kada tayo kat ti pampanunot tayo kat DJ Baba. We are down. Kas nga datay awanan ti mabalinin tayo. Don't get down from it. Ang mo ipalubos nga may pababa iti biyag mo. May pababatirik nam ken panunot mo. May pababa ti panagpamatim. Into no may dagiti panako papay. Kas kuna ni Salmo kuna na o Apo itangad tulungan na ka mangitangad ken ka. Anak ka nadaduma kami ke palubuson tayo nga may pababa tayo. Kuna ti Biblia ka itangad tayo ti kuha tayo. Ulo tayo tagkarara ken kuha na. Nadaduma met ket adu da jay panagdumdumog tayo pang pampanunot dagiti utputang hantay mabayadan. Dagiti bambanag inararamit iti sabsabali no apay nga dagiti tawang agun-uni kada tayo andamo la kada tayo bakapsa. Kaya no apay nga umay dagiti suot iti pamilya ken na personal nga panagbiag apay nga ti panagbiag mo ket kas nga kakaasi la unay wenno at dati kang kani nga panagbiag analimdo la unay. Masakol nga maddan tayo ti pamati kini Apo Dios. Have faith in God, kuna natin English. We must ask Him to lift us up and believe that He is able to help us from falling. Itangad tayo, di kita ulo tayo, hanggat ibaba, pampanunot tayo nga may krupso. No, di unan na tayo ni Apo Isti panagbalegi, kita nga panagdayaw, kan panagdawat, tulungan na tayo ni Apo Diyos tapos tayo nga may garangugong nga may pababa. Iti panagpamati tayo kenkuana. Napantay jay may kapat ko na natin. Don't give up through it. Antayong ikanda jay panunot tayo. Kas nga awanan ti panakabalin tayo agbalegi. Don't give up. Don't give up. Amoy palubos amaabak ka. Ket ko namon awanan ti mabalin ko. Awanan adda ti remedyo bakapsa. Ti remedyo lang mapan ka kini Apo Isus. Paglikudam dagiti negatibo abanag ti panagbiag mo. Isardeng mo ti panang bababalaw ken panang kritika ti sabsabali. Oh. Hamog sarsaritaan dagiti negatibo abanag nga panang padpadakas ti karubam wenno ti kapsat mo wenno paset ti pamilya. Wenno dagiti ka iglesia adda kuma nga mapantay kini Apo Dios agsautay dagiti bambanag nga makayayo sasao nga makita ken mga ganti timek ni Apo Isus. Timek nga nalumamay nga buyugan ti timek ni Apo Isus. Nga dati kinamanangasi ken kinamanangayan. Di libro ti Matthew kakabsa. Kapitulo 10, versikulo 22, naglawag ko na he that endureth to the end will be saved. Asinuman nga agbalegi aging gana iti masangwanan. Asinuman nga agbalegi uray iti panagpatingga dahil tingalubong may salakan ko. Dahil English nga kuna nga self-centeredness.
Amoy di kay nasunti self-centeredness. Dahil ang bagbagi tayo. Di na kay fokusan tayo. Ket inton umay dahil bagbagi tayo, isulang ti pa na kay focus, dagiti amin, na schedule, iti panagbiag tayo, iti naldaw-aldaw, gagayem, iso da ito, iti nalakalaunay, nga tukkawin, rapsutan ni Satanas, kakabsa. Self-centeredness makes people easy prey to the enemy. Makita yun. Ito no agkurangan iti ayat tayo kani Apo Dios kan kadagiti sabsabali. Iti kuan may katen ag-give up tayon awanan ti kayat tayo nga aramiden pay. Isu dayay umayen ti panakapapay. Don't give up through it, kakabsa. We must be filled with God's love. Mapno tayo ko maad-adupay, itiayat ni Apo Diyos kadagiti panagbiag tayo. Ito no kuan makita tayo, nanalaka tayo nga may ngibaga dagiti testimonyo tayo, ken panangiranod ti pamati tayo, panangis kasaba, ti ebanghelyo kadagiti sabsabali apay, napnuan gamay ninti ayat, awanan da dyan negatibo, positibo amin ay. Ket idi ket espiritu panangi arasaas ti kabosor nga aramiden tayo tatno maupapa tayo hanan dengdenggen tayo dagiti makayayo pakitag-ay kini Apo Dios. Ket babayan ti dayta kapsat agbaligi tayon manipod iti panakaupapay. Isu nga keep on, keeping on, don't give up. Ikanta ko na never give up. Jesus is coming. Dandanin agparang ni Apo Jesus. San tayo ipalubos. Mawanan tayo dinamnama. Mawanan tayo tirik na. Nagserbi pa ay, agbiag pa. Palubusan tayo kakabsat ni Apo Jesus. Ay sumaan, ti pan nakabalin, makabalin, mamang balbaliw ti panagbiag tayo. Kabalam da ita. Mabalin mo agbalegi manipod kadagiti panakopapay. Dagiti negatibo nga pamparot suktam ti positibo. Dagiti aramid ti dakas suktam kadagiti aramid nga panagserbikan panagtalag kanya. Dagiti aramid na makayadayuken ka kini Apo Jesus. Among ipalubos, umuddang ka, uri may salangadang amapan kini Apo Jesus. Arakupon na ka. Alain na ka, aunan na ka, kas may isang anak na kas nga saan nga nagbasol. Yapo tayo kagay na iti kagay, iti kinalintag ken ka. Tap nagbiag ka, amay sa Kristiyano. Anabalegi. Na ni kaanuman hamunton panunutan pa, iti panakaupapay. Tanapigpig sa ti panakabalin ni Apo Dios. Ngamang lakob, iti panagbiag mo. Pagsipot ta ko na tulungan ka. O anak ko, aging gana. Amalpas na ito yung panagbanyaga. No, dati may sabanag nga aramidikan ka, isalakan kanto, agraman ti pamilya. Tulungan ka. Nagtakder ken Kristo. Awatem ni Kristo akas gayem ken mangisalakan mo ita. Dagitoy nga panakaupapay. Mapukaw na. O Diyos mi, ang managayat unay. Anyan nga nagimbag. Dinakaskas daw nga awis. Iti panagbalbaliw ka, digiti panagpiyak mi. Masuot kami, Apo, digiti ado nga panakaupapay iti biyak. Nabagyaman kami ti damag nga nagaganming, agbalegi kami na, ngadan ni Apo Isos na pinastrek mi. Kadigiti panagbiag mi, ket awaten da ka nakas manubot mi ket mangisalakan. Dandani ka nagparang Apo, ket may munalain digiti pupam. Dagiti agdengdenge, gagraman ti familia. Ken gagayim da.
na sumurot ka tagmatalakyan ka ikamto ka di tigundaw nga sumrek iti pagarian. O apo gyaman kami dito ang imbitasyon. Ipaay mo ka iti amin nagdingding ti programa ti Timek Tinamnama International. At ito yung aldaw palubusan dan aloktan ti puso datap no sumrek ka kinagbiag ka kadakwada. Tapno agtakder kami iti nabalegi nga panagbiyahan. Aging ganang na makita kan agparang iti tangatam mo may mga lainin digiti anak mi anakay ramanan mo nakayramanan mi digiti anak mo anakayramanan mi amin o apo gyaman kami unay dinagimbag na unay nga awis mo agsipot na dinawat mi dati napatay ganagan na po na Isus. Amen. Yan. Gapuna jay langit, gapuna jay langit, gapuna jay